Atiroang, hidayah, taddampengakka, de nawedding ya bage-bagengeng, nasaba tania pabbere tolino, pabbere bawang pole ri Puang Allah Ta'ala. Passempajang tomatoanna, belum tentu passempajang anakna. Betul? Engka silakkainna ragi massempajang, tapi benena simata kuttu. Engka si benena ragi massempajang, lakkainna simata kuttu. Apa rakatte? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, mamuareki ritu to pada engka manengngi lolongeng pammase makkotoparo addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin. Alhamdulillah. Temmajai ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia apatiroang simatana. Nassabari nato pada engka maneng hadere nappitotoro Puang Allah Ta'ala ri onrong mabbarakkaewe. Salaini jama-jama cinampe'ta. Napello pangngoloi ati macinnotta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tentu ahadereketta makkokkoe pura tapparekkenni ilalenna atitta, pura tattanenni ilalenna atitta, makkeda, "E Puang, de gaga kasi uwakkattai sangadinna to pada melo maneng tuntui rio rennunna Puang Allah Ta'ala." Amin. Salawat nennia pappasalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin wa uswatun hasanah. Ibu, Ibu, iyetona pammasewe Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, masussa. Magi na masussa riasengnge pammase, nasaba tania pabbere tolino. Tania pabbere malaeka, tania pabbere nabi. Yang kita mau capai ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sukses di dunia dan sukses di akhirat tidak semudah membalik telapak tangan. Kuncinya ada iman dan takwa. Toriamaseipa Bapak Ibu. Na iyatona yasengnge pammase Bapak Ibu, agaga masussa. Magi na masussa riasengnge pammase, taddampengakka nasaba tania pabbere tau lino. Tania pabbere malaeka. Tania to pabbere nabi. Pammase pabbere simatana Puang Allah Ta'ala. Yahdi man yasha, hanya diberikan kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, siagi-siagi idi bateta mabbicara. Nabi Nuh alaihissalam, tau Nabi Nuh? Tau Nabi Nuh? Nabi Nuh alaihissalam 900 tahun berdakwah lebih. Akan tetapi anak dan istrinya tak mampu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onro solina yasengnge teppe. Onro solina yasengnge teppe, Nabi Nuh alaihissalam 900 tahun lebih berdakwah. Tapi namo anakna sibawa benena de naulle napuada la ilaha illallah. Napole mate-matena. Kenapa, Bapak Ibu? Karena hidayah itu adalah pemberian dari Allah. De napada waramparang. Yakko waramparang, wedding yabbage-bagengeng. Contoh, yakko engka to sogi tomatoanna, tellu anakna, insya Allah, namo anakna lolongetto asogireng. Magai? Tomatoanna mopa sogi. Betul atau tidak? Maderri makkeda tauwe, pole pega mana asogirenna, maderri makkeda tauwe, nenena mopa riolo sogi memenni. Berarti waramparangnge wedding yabbage-bagengeng. Tania bawang ahli warissa wedding yareng, wedding to tafatama ko masigi'e, wedding to tarengi imangnge, wedding to tarengi pesantrengnge, wedding to tarengi ustaz'e. Ini mani bawang tega-tega lo tarengi, betul atau tidak? Yasengnge waramparang wedding yabbage-bagengeng. Sogi tomatoanna, insya Allah, namo anakna sogi to. Tapi riasengnge apatiroang, hidayah, taddampengakka, de nawedding yabbage-bagengeng, nasaba tania pabbere tolino, pabbere bawang pole ri Puang Allah Ta'ala. Passempajang tomatoanna, belum tentu passempajang anakna. Betul? Engka silakkainna ragi massempajang, tapi benena simata kuttu. Engka si benena ragi massempajang, lakkainna simata kuttu. Apa rakatte? Betul? Itulah Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasengnge apatiroang, Pak, pabbere simata pole ri Puang Allah Ta'ala, yahdi may yasha. Ibu, makkeda gurutta, onro solina yasengnge teppe, Bapak Ibu, namo mabbali bolaki masigi'e, saya ulang lagi, onro solina yasengnge teppe, namo mabbali bolaki masigi'e, seddi renring tadduai masigi'e, tangkalinga saddanna masigi'e gora-gora, matanre manarana masigi'e gora-gora, iya pede mattona rengngi Puang Allah Ta'ala apatiroang, mabbali bolaki masigi'e, makkeda gurutta, mabbali bola bawammi tu. Mabbali bola bawammi tu. Betul atau tidak? Makanya Bapak Ibu, orang beriman itu seperti ini, Pak, taddampengakka. Kaidah orang beriman itu yasengnge teppe, Bapak Ibu, pada laona bessi berani. Iyaro teppe'e pada laona bessi berani. Kapan engka bessi, langsung to takkontak. Orang beriman itu, Bapak Ibu, taddampengakka. Nataro malebbi Puang Allah Ta'ala teppe'e ilalenna atinna, pada laona bessi berani. Tiba panggilan Allah, orang beriman itu merasa dipanggil sama Allah. Makalelleng pappeneddinna gorai pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, na de natampai pangobbi'na Puang Allah Ta'ala. Bahkan taddampengakka, poleka, Pak, mattaksia daerah Enrekang, iyaro to matoae, matoa. Mungkin pada kurang lebih alena matoa, Pak. Puraku maccarama matterru ka nakaddaoi, terri, aga napodakka, Pak, alena tommi makkeda, "Ustaz na, na Ustaz, taddampengakka na. Iyaro iyya na, samanna seddi de nassa sumpajakku, ko tania na ko masigi massempajang." Weh, ya Allah. Alena ro makkeda, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Masya Allah, luar biasa. Jadi orang beriman itu, Pak, tiba panggilan Allah merasa terpanggil. Iyatu to mateppe'e, Pak. Tiba panggilan Allah, we, marennu seddi pappeneddinna ko nadapi siwettu. Silalona pura massempajang loro, tama siwettunna assarae, alhamdulillah, mario, magai, wettukku siruntu si puakku, wettukku sipakaraja puakku, wettunna siwakka limakku makkatabbere, Allahu Akbar. Tuli nataja wettue. Tapi engka to tau, Pak, tasselekko tamai wettue. Silalona massempajang loro, tappa bang assara si. Weh, mana gaje tappa assara si? Weh, apa rakate? Dega je wasa mu mario ko api siki wettu. Betul atau tidak? Mustina marioki ko nadapiki wettu nasaba siruntu siki puatta. Iyaro puatta iya pancajiki, Puang iya marekki pakkita, Puang iya marekki parengkalinga, Puang iya marekki timu, Puang iya marekki age. Dega tamario ko to siruntu Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Carita Bapak Ibu untuk mendapatkan ketenangan dunia dan akhirat. Iya ko mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala. Kaidah kehidupan, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Ulagu-lagu toi, nasaba tania puato pato anana ele de mangaji to. Masya Allah, bennengi tania masigi usuruki matteppu tangan. Aga naro amalanna tomatoanna Bapudi. Masya Allah, iya emmeka mani sedding ale, mamuare insya Allah baja sangadi engka to anakta keturunan, insya Allah mampu membaca, mengamalkan bagus suaranya seperti anak kita tadi, insya Allah. Amin. Pabbere, Bapak Ibu, pabbere. Ye, apa engka mato anak-anak makessing saddanna, tapi tania mangaji, makkelongi. Betul atau tidak? Mapparo, tapi begitulah kita minta doa kepada Allah. Pak Bu, makanya Puang Allah Ta'ala, ini kaidah kehidupan. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Kenapa saya mulai di sini, Bapak Ibu? Karena ada penanaman dari Rasulullah, keteladanan, taddampengakka. Seorang sahabat lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkutana ri, seorang sahabat lao ko fangulutta Aisyah, makkutana ko fangulutta Aisyah, "Ya Aisyah, aga memengro akhlakna Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Makkedai Aisyah, "Ko melo'ko mitai akhlakna Muhammad, lihat Al-Quran." Agaro Bapak Ibu. Lihat Al-Quran. Apa Al-Quran, Pak Bu? "Dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin." Al-Quran itu adalah tidak ada lagi keraguan di dalamnya. Kitab Al-Quran itu tak ada lagi keraguan di dalamnya. Petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Bapak Ibu, ternyata akhlak Rasulullah yang kita ikuti, yang kita maulidi saat ini adalah akhlaknya Al-Quran. Siapa yang menjadikan Al-Quran dalam pedoman hidupnya, dia akan mendapatkan keselamatan. Siapa yang jauh dari Al-Quran, siap-siap celaka. Betul atau tidak? Iyaro atuo-tuongetta, Bapak Ibu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Nigi-nigi tau makanja addennuanna, makanja tau'na, makanja takwana, makanja appasanre'na ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, dijanci ri Puang Allah Ta'ala, "Yaj'al lahu min amrihi yusra," maka Allah yang akan memberikan kemudahan dari setiap urusan-urusan mereka. Seakan makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, seakan Allah mengatakan kepada kita, "Aja mo mubata ko waramparang na iya moje punna," makkeda Puang Allah Ta'ala. "Aja moje mubata ko persoalan dalle'mu, de mumate sebelum muruntu manengi dalle'mu." Ini teguran bagi orang-orang yang sering lupa kepada Allah, sibuk mencari harta, pasipulungi waramparangnge, namo massempajang de tona nulle jamai onro sibukna. Apa rakate? Betul atau tidak? Taddampengakka, Pak, taddampengakka. Tidak berlebih-lebihan gini? De tona makassara? De tona tersinggung? Astagfirullah, bela-bela aku pole maccarama, pole tanru tedong na dena tersinggung. Tersinggung ki waseng. Ibu. Ibu. Ini teguran. Makkeda Puang, "Yaj'al lahu min amri yusra." Akkatenni massemua ko iko, akkatenni massemokko ko iya naseng Puang Allah Ta'ala. Iya pammurusu iya totong linomu. Tapi maderri engka tau, Pak, we, engka tau, Pak. Nasamanna je de nagaga wettunna me siruntu Puang Allah Ta'ala, natuli sibu terru mana je. Yobbi lo massempajang sibu si, yobbi lo mabbere jama sibu toi, yobbi lo mammattasia sibu toi, yobbi lo mammaulu sibu toi. Ah, apa rakate? Sibu terru ko tu, tadampengakka. Iya ko jama-jamang melo tapurusiang sibu terruki. Betul atau tidak? Iya jama-jamangnge, Pak, degaga pajana tu, degaga pajana kesibukangnge. Na tania idi istiri jama-jamatta, tania idi istiri kesibukatta, napakkiataki jama-jamang. Tania na matu Puang Allah Ta'ala pakkiataki, jama-jamang pakkiataki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. We, nasamanna je de nagaga wettunna messiruntu Puang Allah Ta'ala, tuli sibu terru maneki. Allahu Akbar. Pak Bu, orang beriman merasa terpanggil. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, orang beriman itu, Pak, we, maja seddi pappeneddinna ko de natampai pangobbina puanna. Kenapa? Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Berarti selain daripada Allah kecil. Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala maraja. Hati juga ikut bersaksi, Allah Maha Besar. Selain daripada Allah pasti kecil. Puang Allah Ta'ala maraja, berarti tokoku kecil, warukku kecil, otoku kecil, waramparakku kecil, lakkaikku kecil, benemu maloppo. Idi mani, maloppo pale, maloppo si, alhamdulillah, yang penting manyamekkinna nawamoi, alhamdulillah. Orang beriman itu, Pak, merasa dipanggil. Aja lalong ka makkeda, "We, Ustaz, alhamdulillah, de to je wassempajang, de to abbere jama, alhamdulillah, menre-enre mui dalleku tamatterru, engka mui bali bolaku, Ustaz, de nengka nasalai masigi, Ustaz, tuli masigi minonruang, we, tuli makkomui ro kasi, tuli massapeda mui, we." Nakenna kamma ku yaseng istidraj. Salah satu paccalla, Pak Bu, istidraj. Aga yaseng istidraj? Naita mallari massolo dalle'na tuli menre, dalle'na tuli menre atau tongalinona, tapi menre dalle'na, pede sogi, pede mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Magi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, itu istidraj. Melo niagi mega waramparang, namo massempajangi de tona. Betul atau tidak? Melo niagi mega warampara, Bapak Ibu, tapi ko de to macca pakariawai, pakkiate aleta ri yolona Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Aja je mubata, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan seperti itu, Bapak Ibu. Itu iman. Ibu, niti yasengngi teppe'na, makkue. Engka nengka natama, engka to tu nengka nassu. Engka seddi nengka namalamung. Tapi engka to seddi tu nengka namalere, namalere-lere, malere sisenggi. Yasengnge teppe engka nengka natama, engka nengka nassu. Tama, messu, tama, messu. Iyako tamai, degaga masalah. Yang jaji masalah, Pak, messu. Kammai sangadi teppe'ta na depa to sempa mateppe paimeng na pole mate-mateta, ini yang jadi masalah. Messui sangadie baja teppe'ta, depa to sempa mateppe paimeng na pole mate-mateta, ini yang jadi masalah. Berarti kita mati tidak membawa bendera keimanan menghadap kepada Allah. Betul atau tidak? Ite gare, ko malamungi teppe, we, nappi mangaji masigi, jokkani mala we jenne. Majjenne, pura majjenne, laoni tampai pangobbi'na Puang Allah Ta'ala. Wah, lau, namoje lettu ko masigi, namoje katabbere'na Bapak Ibu, weh, nyamuk paga. Oh. Malamu si teppe, nappi rita, nappi roko, nyamuk paga rita roko. Nyamuk paga rita, menre. Oh, malamu-lamu si teppe'na. Iya sinengka bota tappatte-patte Allah. Salama. Na wettunna mabbere selleng, namoja alena tassila tu menengka je tanpa mabbere selleng kaje. Apa rakette? Betul? Iya, ko malere-lere si teppe'e. Iya ko sukku teppe'e, patama teppe'e, Masya Allah. Namo mangaji ko masigi, Pak Bu, alhamdulillah. Wih, masija. Tapi yakko malere teppe'e, maderri mangaji masigi depa tokkedo, to monro miha, apalagi kongka panru-panru, genne'i dua tellu tau, makkunrai, jajini ceritae. Betul? Yakko malere teppe'e, Pak, mangaji masigi maderri depa nakedo. Awala ya'lamuna annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa in hum illa yazunnun. Fawailul lilladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim. We, tollo tu, ko maleri teppena tauwe, mangaji masigi depa nakedo. Tollo tu, mangaji ni masigi, de topa je roe, nappi mangaji, depa nassala. Wah, itu rubatina nakali-kali to, Pak. Ko maleri teppe. Salawa napau denre, sisenna massalawai. Assalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin, ya Rasulallah, Biasa tangkalinga ro saddae. Tega tangkalinga. Makkokkoe. Naiya nasiladda massalawa. Makkeda bawang nu indi itu, salawa. Alhamdulillah. Tollauna massalawa ni. De topa je roe nappi massalawa. Depa nabangi. Ite Pak, ko maleri teppe. Sisenna bang, hayya 'alas shalah. Banni tolo. De topa je roe, malampe mo je banni. Engka mopa sumpajang sunna naga monrinna. Siaga menne? 7 menne. Allah, namoro sumpajang sunna nakali-kali to. Podona itu, Pak, ko de gaga naleggai Puang Allah Taala teppe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Namo maringa iya segedeke de to tolle jamai. De tolle jamai pamagai, masussa. Nappi tu to makkeda iya tu yasengnge sempajang, cocok mato kongka to makkeda Bapak Ibu makkeda masussa sempajangnge. Kenapa? Karena yang digerakkan bukan hanya tangan, bukan hanya kaki yang bergerak, tapi yang bergerak adalah hati dan jiwa kita. Karena itu adalah perintah Allah. Weh, banni depa nakedo, sisenna kamai, Allahumma sholli ala, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu, kamani tu lagi, hai, baja pasi, wah, apa rakatte? Batena najama-jama Puang Allah Taala, hati-hati kita. Nalegga kammi Puang Allah Taala acipira, nalegga kammi Puang Allah Taala barakka'na teppe'e ko laleng atitta, napede matoa ko de mulle jama perintana Puang Allah Taala. Iya waseng ko tomatoa na Bapak Ibu, naro ipikkiriki Bapak Ibu, makkeda alhamdulillah, engkana ana, engkana appo, ananae jamu usahae. Iya akkasiwianni. Tapi engka towi tau e, kasi napede matoa messi sedding nyawa mite, matoa ni depa nassempajang. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Lanjut. Areka pale tisi yolo pasiladde na. Yaseng itu tabe. Tatareng. Ini iman, Pak. Pabbere pole ri Puang Allah Taala. Nabi Nuh 900 tahun lebih berdakwah, anak dan istrinya tak mampu beriman. Apalagi kuya memang nah. Kira-kira pada tanre macceramah ka makkokkoe, Bu, 1 jam saja saya ceramah. Pantas maderri engka tu, Pak Bu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda, we, niga siro mobbi ustaz siro makaladde tedde batena mabbicara. We, deje na matedde kasi. Iko cia mainga. Kada pedangi ro paimeng ro. Pangurus e aja mobbi ro paimeng ro ustaz, kada ustaz pole pega ro, aga ro cummo-cummo e pole tandu tedong. Aja mobbi paimeng kada, magatosi maja ceramana maja kada. Magatosi de poji moi kada we. Bayangkan lima ceramana, iya mana nakenna. Awe, marica boritu iya anggota e. Ibu, pergunakan ini, Pak. Saya mau mengatakan seperti ini, Pak. Taddampengekka maraja, Bapak Ibu. Natania idi makkokkoangngi, makkaresongi, maggule-kulengi aleta, mebburengngi bokong temmawari untuk kehidupatta baja sangaderi munri bateta, Pak. Niga tataje mekkiring-kiringekki. Makkeda kammaki, engka mo anakku, ustaz, siare-are anakku mallodoangekka ko mateka, aja mota maladde maddennuakko wijatta, Pak. Tuoki lagi na de nakkeda lodoangekki, apalagi ko to mate limenna. Tuoki lagi, Pak, na de nakkeda lodoangi, apalagi ko to mate limenna. Jadi selama tuoki makkokkoangngi, idi je makkeresongi aleta. Tapi tak makkeda gurutta, Pak. Namo tu niga to tobbi maccarama konruangngi, Pak. Malampe janggo'na nasirenrengeng ko tanae. Rampengekki masalah teppe nennia deceng. Yakko idi matoci ya mainge makko muitu. Jadi hikmah saat ini, Pak, maulid kali ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, hadirkan ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, cinta sama Nabi? Cinta sama Nabi? Mana cuma dodo bilang? Cinta sama Nabi? Makkoro. Aja nia bawa segala goro-goro. Cinta. Cinta tidak sama Nabi? Masya Allah. Kita salawat dulu. Aja dulu. Sampai lo salawat makasih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Semua. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, Toha. Salatullah, salam ala Yasin Habibillah. Bapak Ibu, jujur, enak tidak bersalawat? Enak sekali atau enak banget? 100% salah. Bapak Ibu, nappaki ko Kota Pinrang massalawa, di Masjid Nurul Ikhlas massalawa, enaknya perasaan, Bapak Ibu. Saya doakan ki, laoki ri sideppena kuburu'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, okkoki sisampinna Nabitta massalawa di Madinah Al Munawwarah, insya Allah. Saya doakan ki semoga insya Allah nalancarkan rezekita Allah, kemudahan menre manekki umroh haji, insya Allah. Amin. Terus terang, Pak, nappaki okko masigita massalawa, enaknya sedih perasaan. Kenapa? Rindu kita kepada baginda Rasulullah. Ya Rasulullah, meskipun kami tidak pernah ikut memperkuat perangmu, ya Rasulullah, meskipun kami tidak pernah ikut di belakangmu berjamaah langsung, ya Rasulullah, meskipun kami tidak pernah melihat wajahmu langsung, ya Rasulullah, tapi saksikan, ya Rasulullah, saat ini kami rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pak, Bu, bayangkan gare cedde, Bapak Ibu. Okkoki lagi massalawa, natania pato pappineddita enaknya. Bagaimana kalau kita bersalawat di sampingnya kuburannya Nabi di dalam raudhah? Orang yang pernah pergi haji, pole umroh, tarasakan tu maga nyamenna ko massempajang ko ilalenna raudhah. Maga nyamenna marello doa ri lalenna raudhah. Maga nyamenna massalawa-salawa ri lalenna raudhah. Okko toniro onroangngi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Namo maga tedde'na atitta, de musedding taddenne-denne wae matatta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Entah kenapa air mata ini tak mampu tertahan ketika sudah berada di dalam raudhah. Karena jawabannya, Pak, Bu, sideppe'ni Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Eh, Nabitta, engka na kasi siaraiki Rasulullah. Engka na kasi siaraiki. Engka na kasi siaraiki, engka na tampaiwi pangobbina Puang Allah Ta'ala. Maka insya Allah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, semoga secepatnya naik haji dan umrah semua, insya Allah. Amin. Cuma bicara, Bapak Ibu, Nabitta. Ittana namate Nabitta sallallahu alaihi wasallam, lettu makkokkoe de napaja isenga Nabitta. Bahkan de gaga nabi iteppu asenna, Bapak Ibu, langsung dapat pahala selain menyebutkan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah yang menyuruh langsung. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bayangkan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, magi namaladde isenga Nabitta, ipuji Nabitta ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, nabaca onnangngi protokolta, ada ayatnya. Siapa yang hafal? Ada tadi nabaca protokol. Ada yang hafal? Nah, ada yang hafal? Mammekko ni tu. Sidalona baca protokol e. Iyanaro iya, Pak, maderri de ulle maccarama malampe ladde. Apa ko malampe ladde caramae, maladde to talupai. Pede malampe caramae, pede malampe to talupai. Aga nabaca? Saya tanya, Ibu, Rasulullah mulia itu karena apa? Apakah karena harta? Bukan. Apakah karena pangkat jabatan? Bukan. Nabi mulia dijawab langsung oleh Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin." Hei, namo paccappurna de tulis sambung. Sadaqallahul azim. Iya ro asim paccappurna ro nangiro. Coba, "Wa innaka la'ala khuluqin." Moroppo ni sadana, Pak, pura pita guru. Asim paccappurenna, Pak, tanranna maderri de ibati-bati laddai. Iyaro wasengngi enre-enre kelas ki. Tiap tahun narampengekki ustaz ayat pendek ini, lettu makkukue de tona yapalai. Nah, dalam satu tahun itu, siaga masigi jokkai, tette narampe ustaz, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Maponco, tapi de tono lemma. Ini tuh. Masya Allah. Ternyata Bapak Ibu ditemukan jawabannya. Kenapa Nabi mulia? Kenapa Nabi sangat dimuliakan oleh Allah? Bayangkan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," karena memang Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Oh, tania napato kanja'na akhlakna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nappa iye akhlak e, Pak, nassi cocoki maneng tauwe. Namo tau kasi-asi ko makanjai akhlakna, tarakkai darajatna. Betul atau tidak? Tapi namo tau matanre sikolana, iye, matanre pangkatna, iya ko majai akhlakna, korupsi, tette ipakariawa. Betul atau tidak? Iye akhlak e, Pak, mappabbati ladde. Engka guru, iyaro gurue, Pak, Masya Allah. Engka anakna macca ladde ko lalenna kelas e, pintar sekali, tadampengakka, Pak. Tapi namo maga accana anana e, Pak, gurue, pintar, luar biasa cerdasnya. Tapi majai ampena anana e, maderri makkeda gurunna, macca saja iyewe anana e, tapi maja ampena, mabbali-bali ko tomatoanna, mewewa ko gurue. Makanja ga kira-kira ko makkoro, Pak? Masya Allah. Akhlak. Nappani je Nabitta, Bapak Ibu, bukan sendiri dia yang puji dirinya. Puang Allah Ta'ala puji, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah diciptakan Muhammad di muka bumi ini illa sangadinna rahmatan lil alamin, mancaji pammase lao ri sininna alangnge. Nabi mulia langsung Allah yang puji. Yapu idi, maderri idi tomi puji aleta. Ko degaga pujiki, puji-pujianni. Nabitta langsung Allah yang puji, Pak. Yapu idi saisa makkokkoangngi, Pak, maderriki puji-pujian. Wah, ya pada melo mewa ya ada tu koe, ya kakkai matanre, ya kak toriang. Ya maderri pada mummina habis. Makkeda ko siruntu ko tauwe. Iya pada manyameng nyawana pewa ada kumakkai matanre, akka toni hakka tenu. Akka ibu. Ya ko runtu kita napoji akka, akkai. Apalagi ko muakke napasere di cella, akkai. Mabiasa mi tu pau, Pak, tau takkalupa ko tu yakka, yakka tau nak busuangngi baja tauwe. Betul atau tidak? Apa iyaro kehidupangnge makkokkoe, Pak, taddampengakka, rini real. Iyako napojiki tauwe, mappoji tongeng. Bennengngi weddingngi dua limanna, dua ajena makkaki ko napojiki tu, mappoji tongeng tu. Tapi ko nacaccaki tauwe, sedde mo bawang nabencingekki tauwe, Pak, silalota nakka wedding jaji baja sangadinna busuakki. Betul atau tidak? Ih, apalagi makkokkoe, Pak, tau meloe meni icurita degaga. Paccuritae, mega ladde. Bahkan tabe maderri bestie matotu paccurita makkokkoe. Betul atau tidak? Makanya maderri ka makkeda hati-hati mokko jekko bestiemu. Pak, maderri engka tu bestie mina makanja ko to siolong. Ko to sibawa alena mato curita decetta, tapi ko deki gaga, we, alena mato tettai jata anggotae. Taddampengakka. Taddampengakka maraja. Mudah-mudahan tidak berlebihan. Iya makkokkoe, Pak, Bu, susah sekali mendapatkan teman setia yang akan menemani kita, Pak. Susah sekali, Pak. Apa mega to iya mi makanja ko to silong, tapi makkeda gurutta, ko melo ko mitai sahabatmu sesungguhnya, temanmu sesungguhnya, orang yang paling dekatmu sesungguhnya, aja muita ri wettunna mega waramparammu. Apa ko mega waramparang, Pak, siselle melo mewaki sisseng. Magai engka mosona waramparangngi. Betul atau tidak? Bahkan onro mosona tu waramparangngi makkokkoe, Pak, taddampengakka. Engka tau sisala massilessureng gara-gara waramparang. Tenrisappa. Iya ko engka tau, Pak, mabbali kampong de nasewa ada gara-gara waramparang, makkeda de memang, mabbali bola de na makkeda mabbali bola memang. Awe, engka tau, Pak, silessureng de nasewa ada gara-gara aga? Gara-gara waramparang, berarti matanre angke'na mosona waramparangngi dibanding assilessurengengngi. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, bagaimana caranya mau mencapai ini Bapak Ibu yang kita harapkan dunia dan akhirat keselamatan? Iya ko de'i gaga Muhammad ri seseta, leppe'i Muhammad pole ko idi ri watakkaleta, Bapak Ibu. De nawedding leppe Muhammad pole ko watakkaleta. Sifat-sifatna Muhammad, insya Allah, selalu adakan ada merekat dalam hidup kita. Akkatenni massai, Bapak Ibu. Iya, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja muite ko mega waramparang, Pak. Engka mopa mosona waramparangngi. Ko kebetulan pale engka pangka jabatatta, aja to taite ko tu. Apa iya ko engka mopa pangka jabatatta, Pak, siselle melo mewaki siruntu, magai engka mopa mosona tanda tangatta. Tapi ko meloki mitai sahabatta, orang yang paling terdekatta yang sesungguhnya, ri wettunna nalai manengngi Puang Allah Ta'ala agaganna pole ko idi, kita diuji oleh Allah sampai mungkin rapeki degaga agagatta. Okkoni tu irita, ifitte tana berre yang akan setia menemani kita. Jangankan orang lain, Pak. Oh, Pak. Pak. Jangankan orang lain, Pak. Istri kita sendiri, terkadang ada uang abang disayang, tak ada uang abang. Oh ya, astagfirullah. Ai, ita ni ro ibu, ita ni ro ibu, ita mana ni ro ibu? Ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Mana kita dia kau tendangi lah, kayak mau kau gagal kan lagi. Masigi apa je yonroi? Mana kaje? Tonga kaje lo ko tendangi lakkaimmu ko degaga ganna. Magi pale makkeda itendang. Ubah, ubah, ubah. Ada uang abang disayang, tak ada uang tetap ubur-ubur ikan lele, ngeri le. Hati-hati Bapak Ibu. Alhamdulillah. Oke. Nabi mulia bukan karena harta. Nabi mulia bukan karena pangkat jabatan, tapi Nabi mulia karena akhlak. Jadi sitongenna Bapak Ibu, masempo ko to melo malebbi ri yolona Puang Allah Ta'ala. Cukup perbaiki akhlak. Ibu, engka manettutta? Engka manettutta? Tega talebbireng, iyaro manettutta, Pak, Bu, cantik tapi maja ampena. Iyare'ga de' toje na cantik ladde mana, tapi we ko mette mappasau kininnawa. Tega talebbireng? Aro de' na cantik to tapi mappasau kininnawa. Labe ko cantik. Aga. Macantik, magaretta manettue. Tapi yakko mabberekkada Bapak Ibu, timu messeng yawana, iya nah. Aga pale, manessani atu. Bettuanna je, de je nengka namanyameng-nyameng seddi pappededdingi ko mangkalingai. Mattoro-toro, magai de gaga akhlak e, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tapi namo de na cantik ko makanja akhlakna, de na cantik tapi makanja akhlak, insya Allah tertutupi ketidakcantikannya, tetap akan kelihatan cantik karena cantik sesungguhnya adalah cantik di hati. Wah, iyaro tuli na cantik goreng, iya na kenna, iya na kenna. Alhamdulillah. Ada satu kisah, Bapak Ibu. Iyaro Nabitta, onro kanja'na akhlakna. Engkana seddi wettu melo'i Nabitta lo massempajang ko masiji'e. Dia buka pintunya Nabi, tiba-tiba ada kotoran di depan pintunya Rasulullah. Cedde nalejja Nabitta. Makkeda Nabitta, "Niga ngare sije jamba ko elona pintue? Mabbiang kotoran." Apakah Nabi marah? Oh, tidak. Sabar, ikhlas membuang kotoran itu. Lanjut ke masjid. Di hari kedua, nabukka si pintue, engka si jambang. Niga je maniro? Nabi dengan sabar membuang. Di hari ketiga, makkeda Nabitta, "Pasti engka siro kotorangngiro, engka siro." Nabukkana ko pintuna, we, deni gaga. We, rindu Nabitta. Kira-kira gare, ko idi utanai. Idi maneng utanai. Kira-kira di hari pertama engka jambang yolona pintuta, kira-kira aga tala? Di hari kedua aga tala kira-kira? CCTV. Laporkan. Kanducu ulunna. Nabi tidak, Pak. Di hari ketiga tak ada lagi kotoran itu. Nabi terus ke masjid. Setelah salat, engkai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali mengatakan, "Surona Puang Allah Ta'ala, engka je tu bali bolata Yahudi sakit saat ini." Yahudi. Tadi selleng napau, engka tu bali bolata Yahudi, dia sakit saat ini. Lesona Nabitta pole ko masigi'e, matteru tama ko bolana, napodangngi Aisyah, "Ada tidak gandum?" Engka sikemmo, alanna mai tu gandumnge, baru dibawa Bapak Ibu ke rumah si orang Yahudi tadi. Mabbere selleng, de nabbere selleng, makketto-kettoi Muhammad. Iyaro to malasai laleng yang Yahudi yang sedang sakit, tasseleng memenni. Makkutana, "Niga tu makketto-ketto?" Makkeda Muhammad, "Iya Muhammad." Wih, tattenre alena mate. Napanrasa na Muhammad iye, de ulle mewai apa malasa ka, nauno ka Muhammad iye. Matteru nabukka pintue, napparoko riolona Muhammad, "Taddampengekka Muhammad, aja munoka." Makkeda Muhammad, "Weh, niga je munoko?" Lao mabbawakko anre, gandum e, sapara weddingngi muanre, musehat paimeng. Kada waso ko melo munoka, kada, de gaga iya mubawakko, kada, waso melo munoka beli Muhammad, apa iya jambang yolona pintumu, makkeda Muhammad, weh, iko apa le? Allah, agaro Bapak Ibu. Padahal Muhammad tujuannya hanya membawa, de sisa gaga he pikiran-pikiranna, makkeda iya jambang apa, de gaga, Pak. Dia hanya sekadar memuliakan tetangganya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bennengngi ro kapang idi ibawa mato anre. Makkeda cocok ni, ubawakko gandum, ubawakko barongko, para weddikko sehat paimeng mulo jambang. Tapi Muhammad tidak. Justru Bapak Ibu, saya tidak ingin membunuh. Niat saya datang hanya membawakan kau makanan ini, silakan makan, kau sehat kembali. Makkeda Yahudi, "Saya kira ingin membunuhku Muhammad. Kalau begitu Muhammad, begitu akhlakmu mulia Muhammad, saksikan, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Akhlak mulia melunakkan hati orang Yahudi masuk Islam. Agaro Bapak Ibu. Ya ko engka masalah, aja mo tappa maccai-cai. Betul? Idi burane, Pak, taddampengekka aga idi burane, Pak, makkude tuttu mana je tau e. Kada sibatu bakkude tuli idi tuttu mana. Oh, Pak. Pak. Pada-padakku burane. Iyaro idi burane, Pak, taddampengekka aja je to egois. Ko beneta. Betul, Bu? Aja je tungke-tungke engkana aga-aga masalah, tappa melota je macai. Engkana masalah, mu masalah cedde, macai sia. Engkana masalah, macai sia. Buto? Weh. Yakko engka masalah, timbang-timbang mo yolo sebelum mabbicaraki. Aja engkana masalah, marah boleh, tapi aja tapacai-cai, saja engkana masalah, macai sia, macai sia. Na iyaro ko to macai nappa mabbicara, Pak, iyaro werekkadae ko messu di pole ri werekkadatta, tania ini punna tu. Bukan kita lagi, Bapak Ibu yang dimuliakan. Ko engka masalah timbang-timbang. Makanya Ibu, taddampengakka maraja, Ibu. Makkoto idi. Aja tu dinokoi lakkaitta. Aja tu ditenre-tenre lakkaitta. Pabbicina mopa je riolo nenena makalelleng. Wettunna ipakawing, wettunna ipasikarawa. Makkada nasenna, ipasikarawai nanti lakkaimu sibawa iko na, isuro ko to makkabetta tettonna. Iya ko makkabetta ko tettong lakkaimu na, usahakan masija ko tettonna lakkaimu, nenappa memputu poppanna. Awe, apa rezeki? Maka tosi wasi na poppanna musuro mamputui. Oh, Ibu, maka dikira-kira ko salamputui kamase. Tania poppanna namputu. Pallawangenna poppanna. Aga kira-kira kajajiang, manu nasa supaya dena tenre-tenre ki burane, iya tona tu mega makko, nasa di berhasil, dena pura biciki gini dena riolo, nakko na tenre-tenre lakkainna. Tega ko lao na tette ko tu na tenre tu. Ayo, pae niat kita, ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Allah, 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 Allah. Apapun keadaan kita, Allah. Apapun keadaan kita, Pak, dena weddikki masussa saya, Bu, terus terang. Saya datang di kabupaten, di Kota Pinrang ini tadi, mohon maaf. Saya sholat duhur di Kabupaten Pinrang. Baru jam 12 saya sudah ada di Pinrang. Alhamdulillah. Pura apa pisa caraku. Tega na melo lao i kasi. Nawerekengngi engka mopa 7 jang. Tega ka melo lao i. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka onna acara ko Baranti tette 11 na siap perkawinan. Ufikkiriki, ko lisu ka Tanru Tedong, melo matokka pe mallisu Pinrang. Ulebbirenni matterru e. Masiri-siri to ka telpongi Pung Haji. Haji Rina. Darina. Tei Pung Haji Darina, tege. Tege, tei Pung Haji. Masiri ladde ka telpokki Pung Haji. Purani wakka aku ala HP ku, utelpokki ge, utelpokki ge, gaja bawang lagi. Akhirnya saya terus ke Pinrang, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Saya tidur di mobil. Malupu-lupu si moto si, lo sika ngopi-ngopi kero, mita-ita anak-anak e maga senero. Tania ma biliar, tappa biliar na teppu. Tania biliar, aga je senna, lo ka. Itu udah jangan, tappa biliar na teppu, lo maccarama je. Ah, apa rakate? Jokka ka kero kono lapangannya, mita anak-anak e menari-menari, kero Bapak Ibu wito, semangat wito, mega ladde kero. Iko je jaga-jaga iya, gue iya anggota. Bangun Bapak Ibu, alhamdulillah ke masjid sholat maghrib terakhir. Saya ingin rindu sholat maghrib karena masjid yang belum pernah kumasuki besar di itu Masjid Agung. Dia kalau kero, lo nama sempajang mangaribi kero. Alhamdulillah, siri ladde ka telpokki. Makkeda ko Pinrangi. Sisenna nabici ka anggota e. Makkeda Ustaz, coba denre pajina tolo Ustaz. Makkaroke karoke ki. Wah! Kada ka matu kada. Matu pi pura pi acara e. Alhamdulillah. Tak buru sisa ni. Jadi meloki maga, meloki ga masussa makro, ndak usah kita susahkan. Perjalanan dakwah seperti itu, Pak. Maga pa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, melalui rintangan, hambatan, dilempari. Iya rumah Ibu. Melo mopi ga? Melo mopi ga? Masih mau? Sijanni je. Masih mau? Oke. Tama ka cedde. Perjuangannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pak, lagi-lagi untuk menanamkan ini keselamatan. Tujuan hidup dunia dan akhirat, Pak. Kuncinya, Pak, luar biasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perjuangannya terhadap la ilaha illallah tidak semudah membalik telapak tangan, Bapak Ibu. Engka nangkana seddi wettu de wisseng tolle moga kira-kira idi. Iyaro Muhammad tuli maddakwah, dakwah, sembunyi-sembunyi. Semakin banyak pengikutnya Nabi. Abu Jahal mencium, makkeda Muhammad, harus dihentikan Muhammad maddakwah iye. Kalau tidak dihentikan Muhammad berdakwah, maka semakin banyak yang ikut kepada Muhammad. Wah, rapat pembesar Quraisy. Rapat. Seddi bawang rapatna, ise'na rapatna. Apa itu? Apa cara supaya Muhammad bisa berhenti berdakwah? Najama jama-jamanna ro. Maka satu di antara mereka mengangkat tangannya. Bagaimana kalau kita sogok Muhammad harta? Harta yang banyak. Muhammad kan nappi tampu namate ambo'na. Biccu mopi namate indo'na. De apa gaga waramparang. Iyaro lagi maccoe-coe mi ko murena. Maccoe mi ko kakeknya, mate toni. Maccoe ko murena, Abu Talib, magani. Magi tu. Waramparang bawanna. Maka ipasipulungi waramparangnge sebanyak-banyaknya, baru dibawakan kepada Muhammad. Muhammad, yakko melokko paja mawe maddakwah Muhammad, mau berhenti berdakwah, silakan, seluruh harta ini kau punya. Kaulah orang yang terkaya di tanah Arab saat ini. Alani. Tapi lagi-lagi Nabi menolak. Ko idi kira-kira matolak kita, de? Tolak atau tidak? Gaskan. Nabi tolak. Dena me pasiangke Muhammad teppe'na Bapak Ibu sibawa waramparang. Weh, liwa kere-kerenna Abu Jahal, lesi Bapak Ibu. Weh, to gaje Muhammad, yarenni waramparna cia natolak mopi. Ada yang usul lagi, silakan usulannya, silakan. Wah, natolai waramparangi Muhammad. Bagaimana kalau kita bawakan dia perempuan yang paling cantik dan banyak? Mappammula itu kedo burane. Bawakan yang paling cantik dan banyak, silakan. Muhammad, engke makkunrai he, silakan pilih, ambil semua, banyak, silakan. Yang penting melo moko paja maddakwah. Kira-kira idi, Pak, tabe, Pak, to mabbici-bici lah. To mabbici-bici na, Pak. Kira-kira itolak gaji na iterima. Ini mata umat teh pangka bini ini munri keren. Nabi lagi-lagi menolak, Pak, mannessa makkunrai. Duang rupa aga-aga maderri buang itu burane, Pak. Yang tellu, yang pertama waramparang, yang kedua makkunrai. Tiga tahta dan seterusnya, Pak. Bahaya. Nabi tolak harta, Nabi tolak makkunrai. Weh, pusani Quraisy. Natolak toni waramparangnge, natolak toni makkunrai, aga nawedding isogokengngi. Kalau begitu, tinggal satu langkah lagi. Jokkako siruntu Muhammad, ajak dia kerjasama. Aga si maksudna kerjasama? Kerjasama ki Muhammad. Makkedai Muhammad, aga maksudna kerjasama? Makkedai kafir Quraisy, kita kerjasama. Ko iya essai musompai puammu Muhammad, saya akan perintahkan seluruh kafir Quraisy menyembah Tuhanmu. Tapi iya ko iya essai usembai puakku, maka silakan kamu juga ikut menyembah Tuhanku bersama Islam yang lain. Makkedai Muhammad, andai matahari disimpan di tangan kananku, rembulan disimpan di tangan kiriku, lalu aku harus berhenti berdakwah membentangkan la ilaha illallah, mundur selangkah pun tak akan pernah aku lakukan, Bapak Ibu. Itulah kerasnya dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dena me pasiangkai la ilaha illallah. Ah, itolak maneng, itolak to rencanana kerjasama. Liwa di kiri-kirinna. Lisu si mallaporo, dena je gaga Muhammad, liwa-liwa ni Muhammad. Iwerengi waramparang ceto, iwerengi makkunrai ceto, iyera kerjasama ceto. Apalagi siapa? Seddi mari bawang, bunuh Muhammad. Bunuh bawangi Muhammad, bunuh Muhammad. Masya Allah. Rapat ingin membunuh Muhammad pada hari Kamis waktu itu, Bapak Ibu, di sore direnggukan Muhammad ingin dibunuh, Bapak Ibu. Makkedai koro kafir Quraisy, wedding motu muno Muhammad, yakko memma itinrona Muhammad ko wenni, baru kita datang membahas. Aga senna? Aga? Menebas. Pas cocok nih, matinropi Muhammad. Bayangkan, Bapak Ibu. Maka Nabi, Bapak Ibu, malam itu terjadi di malam Jumat. Persiapan akan dibunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang tega melihat Rasulullah ingin dibunuh, Bapak Ibu? Tidak ada yang tega. Semuanya sudah mengelilingi, Bapak Ibu, persiapan ingin membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Ali? Tahu Ali? Tahu Ali? Siapa Ali? Sepupu Nabi. Siapa Ali? Sahabat Nabi. Siapa Ali? Iyanaro matu ro manettunna Nabitta. Siapa namanya istrinya Ali? Aisyah? Teko mule. Ah, Fatimah. Betul? Apa kata Ali waktu itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Ya Rasulullah, demi Allah, tinggalkan saat ini rumah ini, saat ini, tinggalkan ya Rasulullah. Biarkan aku yang menggantikanmu tidur di posisi tidurmu ya Rasulullah, di balik selimutmu yang hijau itu." Ye, makkeda Muhammad, "Eh Ali, sadar mokko keje mappau makkoro?" "Sadar ya Rasulullah." "Misseng moi ga Ali, aga resikona ko muselleka matinro konro tinrakku?" Makkeda Ali, "Saya tahu ya Rasulullah. Ye, saya akan tercincang-cincang dan tertebas dengan pedang mereka. Tapi kalau saya yang mati, cukup aku seorang pemuda yang mati. Tapi kalau kamu yang mati, ya Rasulullah, umat Islam di seluruh penjuru dunia, ya Rasulullah, akan ikut bersedih. Perjalanan dakwahmu masih panjang, ya Rasulullah." Aganna, Pak Bu, seorang Ali, maka Bapak Ibu, berangkatlah Muhammad bersama dengan sahabatnya Abu Bakar membaca doa ini. "Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Dibaca lo doa ini, ditutup mata mereka orang-orang kafir Quraisy itu yang ingin membunuh Nabi, maka Nabi bersama Abu Bakar lolos keluar. Okko pallawangenna naola Bapak Ibu, na de' naita Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka ammana Bapak Ibu, biasa ipake, meloki jokka ri seddi onroang, tappa engka sweeping, engka polisi, engka mana polisi ko nampa-nampaki padi, engka mana polisi ko, makkeda engka sia. De', wa, ucurita moi, ucuritakan moi. Engkalinga bawang ni, tappa tersinggung. Engka amma pajokkaki, tappa engka sweeping. Aja mo taragu, Bapak Ibu. Insya Allah baca, "Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Bacakan salawat, insya Allah. Lewat, lewat saja selama lengkap surat-suratna, insya Allah aman. Allah. Ya, ko de' nalengka. Apa iko matotu? Sapparengngi lemu sussa, betul? Atau bisa juga dipakai, mohon maaf, engka mana Ibu, engka passingetta. Engka inretta na takkappui passinge'e. Di apu gaga dui wedding ipake kasi makkamaja ro wettue, Bapak Ibu, nengkapi passinge'e ro wettue. Bacani, "Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda wa aghsyainahum fahum la yubsirun." Nappa tafedang anakta, "Nak, iya ko takkappui matu tama ko bolae, Nak, pedangi kada tegi makmu kada messu'i. Kada uppanna lisu kada de' topa wissengi tanta." Nappa massobbu alena ko munrinna pintue. Na iyaro pintue, Pak, babangi matanre-tanre ajena menre. Gangka luruna. Massobbu naseng alena kada tegi makmu nae kada messu'i tante. Uppanna lisu kada to wissengi tante. Allah, pitaopo kasi ajena yawana pintue. Makkedaro passinge makkeda pedangi makmu na, baja sangadi ko melo messu suroi bawe ajena. Apa pita moro aje. Bapak Ibu, wabillahi taufiqi wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.